gweld chi a gewn ni awthrymu ein hyddoliad I Dduw fel Eglwys. Deuwn ynghyd fel rhan o deulu Duw, I bresenoldeb Duw ein tad, I roddi iddo ein mawl a'n diolch. Deuwn I wrando ar ei air, I geisio I fyddeiant am ein pechodau. Ac ein cyflwyno ein hunain o'r newydd I Gwasanaeth trwy Iesu Grist. Deuwn I gofio'r byd y bu Crist farw drosto. A mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Gweddiwn. Dduw tragwyddol, mae'r nefoedd yn gyhoeddi dy ogoniant. Y ddeiar dy nerth, y môr dy egni, a'r holl greaduried dy heilioni. Llawen hawn yn nhrefn a daioni dy greadigaeth. Uwchlaw pob dim, molwn di am I ti yn dy fab Iesu Grist, datguddio dy gariad anfeidrol tuag at ddynolryw. Derbyn ein hyddoliad, trawsffurfia ei hamerffeithrwydd, I wneud yn offrwm cymeradwy I ti. Oherwydd I ti y perthyn pob gogoniant a'n rhydedd, mawredd a gallu, yn awr ac hyd byth. Amen. A'n hymyn cyntaf bore yma, allan o greuon ffydd, 24 o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr I gyd, ac am ei achawdwriaeth, molienwch ef o hyd. Manegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw. Mae'n ben gwrywch y diwiau, mae'n arglwydd dynol rhyw. 24 allan o greuon ffydd. Darllen y bore yma, allan o'r Efengyl yn ôl Sant Luc, darn adnabyddus iawn, Luc pennod 10, hanes Samaria Tregarog. Luc yn unig sy'n crynhoi llawer o'r damhegion yma a gan I priodoli nhw i'r Iesu am bethau colledig ac yn y achos yma, pobl gylledig. Luc pennod 10. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi I roi prawf arno gan ddweud, arglwydd, beth a wna fi etifeddu bywyd tragwyddol? Meddai ef wrtho, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarlledu di yno? Atebodd yntau, car yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl nerth ac ath holl feddwl. A chart y gymydog, fel ti dy hun. Meddai ef wrtho, atebais yn gywir. Wna hynny a byw fyddi. Ond yr oedd ef am ei gyfiawnhau ei hun, ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy nghymydog. Atebodd Iesu, yr oedd rhyw ddyn yn mynd I lawr o Jerusalem I Jericho, a syrthiodd I blith Llandron. Wedi tynnu ei ddillad amdano a'i giro, eithant y maith a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd y ffeiriad yn mynd I lawr ar hyd y ffordd honno. Pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd daeth lefiad hefyd at y man. Welodd ef,
a gaeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwnnw, dosturiodd wrtho. Aeth ato a rhwymo'i ei glwyfau, gan allwys olew a gwin arnynt. Gosododd ef ar ei enifail ei hun, a'i arwain i leti, a gofalu amdano. Tranoeth, tynnodd 2 ddarn arian allan a'i rhoi i'r gwesteiwr, gan ddweud, gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dalaf yn ôl i ti ban ddychwelaf. Pryn o'r 3 hyn dy byd i fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos a gwnaed eitha yr un modd. Dy bendith yw'r allan o'i air. Amen. Yn hymyn nesaf, 61, o ddew ein nerth mewn oesoedd gynt, ein gobeith am y ddaw, ein lloches rhag y stormus wynt a'n bythol gartref draw 61. Fel eglwys felly fe offrym ni'n gweddiau i'r arglwydd gweddion. Dyw cariad a thrigaredd, gelwyr ni i fod yn bobl i ti. Fel aelodau o'ch deulu, lle bynnag y byddwn y bore yma, gweddiwn dros Eglwys Iesu Grist drwy'r byd. Gofynnwn y bydd dy bobl ym mhob man, yn ffyddlon eu tystiolaeth, yn ddiwyd i gwasanaeth, ac yn un mewn cariad, fel y byddont mewn gwirionedd yn gorff Crist yn y byd. Dros ein cynulleidfa, dros ein haelodau yn Eglwys y Crwys, dros eglwysi eraill y ddinas hon. Diolchwn am yr undod sy'n deillio i Eglwys Crist trwy wyrth yr ysbryd glân. A diolchwn am freintiau ein mabwysiad. Bedydd yn ein harwen at fywyd yng nghorff Crist yn y byd hwn. Y gweddiwn dros bawb sydd yn rannu ein pererindod yma ar y ddaear. Cofiwn am Gristnogion sydd yn cael eu herlyd am eu ffydd y bore yma. Dros Gristnogion sydd yn addoli mewn ofn.
dros Gristnogion sydd yn addoli yng ngwyneb gwrthwynebiad, a dros Gristnogion sydd yn addoli yng nghanol difaterwch yn ambell waith yn eu cymdeithas. Diolch hwn am yr haiaeth o'n blaen ni mewn ffydd. Gwyddion dros y byd, mae yn harglwydd yn ei garu. Y bu Crist farw drosto. Arwain lywodraethwyr y cenhedloedd, iddynt ymdrechu dros gyfiawnder a rhyddid. Trigyrhaw wrth y tlawd, y dirym, y newynog a'r gorthrymedig. Ac wrth i'n gweddiau cwmpasu anghenion ein byd fe gofiwn am y sefyllfa ar y ffin rhwng Rwsia a'r Wcrain. Cofiwn am bob un sydd yn byw gydag ansicrwydd ac ofn. Gweddiwn am arweinwyr y gwledydd, i trafodaethau, a phob un sydd yn byw yn gyson yn llygad y cyhoedd, a'i geiriau yn cael ei mesur a'i pwyso mor ofalus. Cofiwn am bob un sydd yn gyfrifol dros ein diogelwch ni yn ein gwlad ein hunain. Cynorthwyo ni o arglwydd i ofalu dros ein gilydd, i barchu ac i warchod bywyd y greadigaeth, ac i geisio bob amser cyflawni dy ewyllus di. Gwyddion dros ein cenedl, a phawb sy'n llywodraethu trosom. Pob un yn lleol ac yn genedlaethol, sydd yn gallu dylanwadu ar ein ffordd o fyw. Ar iddynt wasanaethu cymdeithas gyda doethineb, diwydrwydd a gostyngeidrwydd. Na a di neb yn ein gwlad gael ei dirmygu, i herlyd, na'i camdrin. Ond gad i reol dy gariad ath dosturi di liwio ein bywyd cyffredin. Gwyddiwn dros y cymunedau yr ydym ni yn rhan ohonynt, gyda'i anghenion arbennig neilltuol, a'r bobl hynny sydd yn mynnu lle yn ein meddyliau yn gweddiau, yn sgil gweiledd, afiechyd, beichiau trwm, a gofidiau gofalon pob dydd. Gwyddiwn dros yr rhai sy'n mewn angen, dros bawb sydd yn unig ac mewn trallod, a thros bawb sy'n wynebu angen. Yn enw yr un a gymerodd ein gwendidau ac a ddigymaeth ein clefydau. Roeddynt dy gysur ath dangnefedd. Gwyddiwn dros anghenion arbennig, teuluoedd a phlant a phobl ifanc. A phob un sydd yn gofalu drostyn nhw ac yn dylanwadu arnyn nhw. Boed o fewn ein heglwysi ni neu'n ysgolion ni. Dros y rhai sydd yn dygymod o bosib a chyfeiriad newydd yn ei bywydau. Y rhai sydd yn gwynebu heriau newydd. A rhai sydd yn byw gydag unigrwydd. A rhai sydd yn byw gydag ansicrwydd boed yn ei bywyd pob dydd, neu yn ei pererindod o ffydd. Offrymwn ein gwyddiau o ddiolch am y pethau hynny a ddaeth i'n rhan y dydd heddiw, yr ydym o'r barod i'w cymryd yn ganiataol. Iechyd, nerth, a'r breintiau hynny a ddaw i ni trwy bobl eraill yn ddyddiol. Cyffeswn ein methiannau, ein gwendidau a'n pechodau. O flaen Duw sydd yn cynnig ei dreigaredd a'i ras i ni, wnawn hynny yn hyderus gan bledio marwolaeth Crist drosom. Ac yn ola, cofiwn yn ddiolchgar am bawb a ymadawodd ar bywyd hwn mewn ffydd.
Cadw ni gyda hwy mewn cymundeb â Christ ein harglwydd atgyfodedig. Ac arwain ni oll yn y diwedd I lawenydd dy deyrnas dragwyddol, trwy Iesu Grist i'r hwn gyda thi o dad ar ysbryd glân, a bo clod ac yn rhydedd dros byth. A gan un o'n gweddiau a'i hoffrymu nhw yn enw Crist, defnyddiwn y ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cynta. Ein tad, ar hwn wyt yn y nefoedd, sa'n teiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau un dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ar emein 619, 619, am dy eglwys yw'r bendigaid, seiniwn heddiw fawl yn hyd. Ti a'i roddais di ni'n gartre rhag y drwg sydd yn y byd. Deled eto bobloedd deiar drwy ei ffyrth yn dorf ddiri. Yn ei chanol, ar wyt beinydd, a hyd byth nid ysgog hi. 619. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Mae'n rhyfedd pan I chi'n troi at eich Beibl, pa mor gyfoes mae rhai pethau'n gallu bod ar theimlo yn ein byd ni. Hyd yn oed ym myd y stormydd garw, hyd yn oed wyneb y pethau naturiol yma sydd yn weld yn digwydd i'r greadigaeth, maen nhw yno a maen nhw wedi bod yna dros canrifoedd. A pan chi'n meddwl enghraifft am y ddarlun o storm gref, cerwch trwy'n hymynau ni,
Mae'r ddelwedd yno mor amlwg yn diwy. Yn gweld mor oedd garw stormydd creulon bywyd yn rhan allweddol a rhan naturiol o fywyd pob dydd. A pan ych chi'n troi'ch teledu ymlaen ac yn clywed y newyddion, pan ych chi'n gweld ansicrwydd y byd, pan ych chi'n gweld y pethau sy'n gallu digwydd mor sydyn yn wleidyddol a drychwch ar y sefyllfa nawr rhwng Rwsia a'r Ukraine. Rhai pobl wedi rhagweld rhywbeth fel yna, eraill ddim. Ond pan ych chi'n edrych nôl tuag at yr ysgrythurau, yn enwedig yr Hen Testament, mae symudiadau fel yna, ofnau fel yna, wastad wedi bod yn rhan o brofiad dynolryw. Eisiau mynd â chi nôl bore yma at yr Hen Testament ac at lyfr Habacuc. Mae Habacuc yn un o'r proffwydi leia yna. Nid achos bod nhw'n bobl bach, ond achos bod eu llyfrau nhw yn lyfrau sydd yn fyr iawn. A pe fyddech chi'n agor eich Beibl chydig dros hanner ffordd, mi fyddech chi'n dod at y proffwydi'r lleia, Amos, Micah, Hosea, a mae Habacuc, o bosib i ni ddim yn troi ato fe yn aml iawn, yno tua canol eich Beibl chi. Ac mae'n lyfr byr iawn, 4 pennod sy'n ynddo fe, mae werth darllen rhywbryd. Ond mae Habacuc yn un o'r proffwydi yma, oedd yn edrych ar ei fyd ac yn gweld problemau yn codi llawer yn debyg iawn i edrych ar ein sefyllfa yn ein byd ni y bore yma. Pobl ddim yn siŵr o ddyfodol, diogelwch, sicrwydd, rhai gwledydd a rhai cenhedloedd. A mae Habacuc yn edrych ar y byd a mae'n sylweddoli bod grymoedd yn codi ac yn bygwth y genedl yn Israel. A mae'r proffwydi yn bobl sy'n â, neu oedd ar gweinidogaeth, amhoblogaidd iawn. So chi'n mesur llwyddiant gweinidogaeth rhoi o proffwydi'r Hen Testament, a wedig y proffwydi lleia yma. Doedden nhw ddim yn bobl poblogaidd, doedden nhw ddim yn bobl sy'n chi yn gwneud asesiad ar ei gwaith nhw heddi, bydde yn sgorio yn uchel iawn. Ond oedd gynddyn nhw swyddogaeth, galwad, gweledigaeth arbennig i'w hoes. A Habacuc yn un o'r rheina. Cefndir yr holl beth yw, fel wedys i, bod y genedl yn cael ei hunan, mewn cyfnod ansicr iawn, maen nhw'n cael ei bygwth gan, ar y pryd, y Caldeaid. Yn Israel ar y pryd roedd y wlad, mae'n debyg, wedi datblygu yn rym militaraidd eitha cryf, ond bod dim byd wedi digwydd ers blynydde. Ond mae yna rym arall, mae yna ymerodraeth arall, mae yna bwer arall, y Caldeaid wedi codi, a maen nhw'n bygwth pobl Dduw. A mae Habacuc yn gweld y peryg. Mae'n gweld y peryg i'w ddiwylliant, a'i grefydd, a'i wlad ei hunan. A mae fel se yn ceisio rybuddio'r bobl, digon naturiol, dyna job proffwyd, gweud, wel, mae fel hyn y dywed yr arglwydd, fel hyn mae pethau i fod. Ond hefyd, mae Habacuc yn un o'r proffwydi yna, ni'n gweld e'n aml yn troi at Dduw ac yn cwestiynu Dduw. Mae'n galw allan. A mae hwnna yn brofiad eitha dynol. Mae'n gofyn y cwestiwn i Dduw, wel, pam o Dduw wyt ti'n gadael i'r pethau yma digwydd? Pam o Dduw mae'r sefyllfa yma wedi codi? Geiriau cyntaf, llyfr Habacuc, ni'n cael am ba hyd o arglwydd y gweithaf am gymorth, a thithau heb wrando, ac y llefaf arnat trais a thithau heb waredu. Paham y peri mi edrych ar ddagioni a gwneud i mi weld trallod. A mae darlun eitha diflas. Anraith a thrais sydd o'n blaen, cynnen a therfysg yn codi, am hynny a'r gyfraith yn ddirym ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo. A mae'r geiriau yna, y gyfraith wedi mynd yn ddirym. Nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo. Mae'n cael yr ymdeimlad wrth edrych ar ei fyd, wel, lle mae Duw yn hwn i gyd? Lle mae cyfiawnder Duw? Pam nag yw Duw yn camu mewn a gwneud rhywbeth? Pam mae'r rhai sydd wedi cefnu ar Dduw yn cael y fath lwyddiant? A mae hwnna yn emosiwn
digon cyffredin. Dwi'n siŵr bod Cristnogion dros y canrifoedd wedi teimlo yr un fath o emosiwn. Mae'r gyfraith ddim yn cyfri. Nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo. Mae popeth fel sef yn mynd ar ei lawr. Mae Habakkuk yn gweld yr holl beth fel oedd llawer o proffwydi'r Hen Testament, fel rhan o fframwaith. Fframwaith yn ni'n gweld yn aml iawn yn yr Hen Testament. Syml iawn, y meddwl y proffwydi, roedd y genedl wedi cefnu ar ei dew, a'r canlyniad iddyn nhw oedd bod yn cael ei cosbi gan ryw genedl arall. Eitha, yn fecanyddol oedd hwnna yn syml iawn. Wrth i bobl cefnu ar ei dew, wrth iddyn nhw colli gafel ar ei cred a'i diwylliant fel Iddewon yr Hen Testament. Roedd y proffwydi yn gweld bod y genedl unau'n cael ei chaethgludo i Babylon, neu bod yna ryw rym arall yn ymosod ar y genedl, a maen nhw'n cael ei trechu. A hwnna, y meddwl proffwydi'r Hen Testament, yn gosb gan Dduw. Felly, yn meddwl Habakkuk, mae'r hyn sydd wedi digwydd yn ganlyniad i ddiffyg yn y genedl, maen nhw'n cael eu cosbi. Ond eto, mae'n galw allan ar Dduw ac yn gofyn, wel, pam ar y ddead, mae'n rhaid i hwn i ddigwydd. Ac chi'n gweld y patrwm na, fel wedys i, trwy'r Testament newydd, trwy'r Hen Testament i gyd. Ond yn llyfr Habakkuk, i ni'n gweld Habakkuk, fel sef e'n dadle a Dduw. Mae Job yn cwyno wrth i Dduw. Mae Job yn cwestiynu i Dduw. Mae Habakkuk, fel sef e'n eitha crac gyda'i arglwydd. Pam mae'r pethau yma'n digwydd. Ac yna, chydig adnodau wedyn, i ni'n cael ateb gan yr arglwydd i Habakkuk. Mae'n mynd fel hyn, safaf ar fy nisgwylfa a chymryd fy safle ar y tŵr, syllaf i weld beth a ddywed yr arglwydd wrthyf, a beth fydd ei ateb i'n cwyn. Ac yna ni'n cael yr ateb yma gan Dduw. Atebodd yr arglwydd fi, ysgrifenna'r weledigaeth, a gwna hi yn eglur ar lechen, fel y gellir ei darllen wrth redeg, oherwydd fe ddaw eto o weledigaeth yn ei hamser, daw ar frys i'w chyflawni a heb ball, yn wir nid oeda disgwyl amdani, oherwydd yn sicr fe ddaw heb fethu. Yr un nad yw ei enaid yn uniawn sydd yn ddi-hyd, ond bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. Yr arglwydd yn ateb, a bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. A mae geiriau yr arglwydd yn ateb yn ddiddorol iawn. Achos maen nhw'n gweud, ysgrifenna'r weledigaeth, wna hi yn eglur ar lechen, fel y gellir ei darllen wrth redeg. Rhyfedd, fel y gellir ei darllen wrth redeg. Os ych chi wedi bod yn loncian neu rhedeg rhywbryd yn eich bywyd ac eisiau edrych ar eich watch, mi fyddwch chi'n gwybod wrth redeg, mae'n anodd iawn canolbwyntio a gweld rhywbeth. Profiad tebyg i hynny, ond mae'r arglwydd eisiau Habakkuk ysgrifennu'r weledigaeth mewn ffordd bydde rhywun sy'n redeg yn gallu darllen hi, darllen rhyfedd. Ond am hynny, y syniad tu ôl i hynny yw bod y neges yn syml iawn, fel y gellir ei darllen wrth redeg. Mae'n glir ac yn syml. Ac os darllenwch chi trwy lyfr Habakkuk, mae'r neges yn eitha glir a syml. Nôl at y fframwaith yna. Petai'r genedl yn troi nôl at Dduw, efallai byddai'r pethau hyn ddim yn digwydd. Yn y cyfamser, beth yw'r ateb? Beth yw'r ateb i bobl Dduw? Yn syml iawn, ar alwad yma i fyw trwy ffyddlondeb. Yngwyneb y fath bygythiad, a mae'n debyg, os oeddech chi yn Israel yn ystod y cyfnod yma, oedd grym y coldeaid yn debyg iawn i'r sefyllfa yr hen ryfel oer, gyda bygythiad cyson trwy'r amser o di gwledydd y Warsaw Pact tuag ato chi, a neb cweit yn gwybod ar y pryd beth oedd arfogaeth neu pa cymaint o arfel oedd gyda Rwsiad a'r USSR yng nghyfnod yr hen ryfel oer. Profiad tebyg i hynny gyda'r coldeaid yn cynyddu i harfau.
Yng nghanol hwnna, mae Habacuc a'i neges a'i bregethu i'r genedl. Yn syml iawn, stopiwch, edrychwch ar y peryglon, edrychwch ar be allwch chi golli, a throwch yn ôl at eich Duw. Mae Habacuc i gri mawr, wrth gwrs, yw anghyfiawnder yr holl beth. Ond beth sy'n dod allan os darllenwch chi llyfr Habacuc yw'r ffaith bod y fath beth i gael â chyfiawnder naturiol. Saeson yn sôn am natural justice. A'r syniad fa, Habacuc yn ei orcheinio, mae'n gweud, wel, gallwch chi ddim wrthrymu neu camdrin pobl am byth. Os yw cenedl anghyfiawn yn anghyfiawn, bydd y genedl honno yn syrthio rhywbryd. Felly, cenedl sy'n camdrin cenedl arall, gall hi ddim sefyll am byth. Dyna sut mae'r byd yn weithio. Mae hanes yn dangos hynny yn ei gyda llywodraethau mawr y byd yn codi ac yn syrthio. Mae unrhyw un sy'n edrych ar hanes yn sylweddoli mae llywodraethau mawr, ymerodraethau mawr, yn gryf ac yn rymus, yn dod i'w llawn dwf, ond eto mae yna rhywbeth yn digwydd iddyn nhw. Maen nhw'n colli gafel ar ei gwerthoedd. Ac o golli gafel ar ei gwerthoedd, maen nhw'n gwanhau, maen nhw'n syrthio, maen nhw'n gadael eu hunain ar agor i ymosodiadau gan syniadau eraill. Cyfiawnder naturiol, gall cenedl byth wrthrymu cenedl arall am byth. Ond mae Habacuc yn gweld ail fath o gyfiawnder hefyd. Sef cyfiawnder yn yr ystyr bod Duw wastod yn cael y gair ola. Bod Duw wastod yn cael y gair ola. I bobl fel Habacuc, maen nhw'n methu gweld a deall bod Duw yn cael unrhyw beth i wneud â'i sefyllfa nhw. Ond mae'n dod i'r ymwybyddiaeth. Os yw'r bobl yn ffyddlon, mae Duw sy'n mynd i cael y gair ola. A mae patrwm y proffwydi mewn yr Hen Testament yn dangos, bod ni ddim yn gyfrifol, fel unigolion o bosib, am y pethau mawr yma sy'n a'r digwyddiadau sydd hwnt i gafel, i ni yn gyfrifol dros ein hymarweddiad, ac i ni yn gyfrifol dros ein ffyddlondeb. Mae yna rai bethau yn y byd mawr yna tu allan i ni methu i newid nhw. Ond yn ein bywydau personol, mae yna gymaint o bethau gallwn ni newid. A'r alwad yma sydd gan Habacuc ar i'r bobl newid i meddylfryd. Yn syml iawn, arfer ffyddlondeb at i Duw ac at i draddodiadau. Ac yn hanes yr Eglwys, ni'n gweld y cyfnodau yma, ynddi ni. Erlyd mawr o'r Gristnogion yn yr Eglwys Fore, dros y canrifoedd hefyd. A mae'n siŵr bod Gristnogion fel Habacuc yn yr Hen Testament wedi gofyn yn ystod y cyfnodau erchyll yna o erlyd ar Gristnogion, lle mae Duw yn hwn, lle mae Duw yn hwn, lle mae'r cyfiawnder yn hwn. Ac o bosib i bod nhw wedi dod i sylweddoli, wel, y nwylo Duw yma'r cyfiawnder yn y pen draw, a fe sy'n cael y gair ola. Ond drychwch ar esiampl y dwygwyr, Protestannedd, esiampl yr ymneillwyr cynnar. Unrhyw un oedd yn cael ei erlyd am gredwau neu arferion. Ac yn yr un ffordd, i ni dal yn cael ei herio i edrych ac i gredu yn nyfodiad teyrnas Dduw. Pan mae pethau mawr yn digwydd yn ein byd, trychinebau mawr yn digwydd, mae'r Eglwys Gristnogol yn offrymu gweddiau. Mae'r Gristnogion yn gweddio. Mae'n ddigon naturiol pan mae'r Gristnogion yn dod at ei gilydd i weddio, bod nhw'n gweddio am bethau gwahanol. Bod nhw'n gweld y byd trwy lygaid gwahanol. Mi allwch chi gael 10 crediniwr, 10 Cristion yn dod at ei gilydd mewn stafell gan offrymu gweddiau. Byddai'r gweddiau yna gyd yn wahanol, byddai dymuniadau nhw gyd yn wahanol,
Byddai byd olwg nhw gyd yn wahanol. Mater i Dduw yn y pen draw yw ateb y gweddiau hynny. A beth bynnag yw ein dyliadau ni, ein credoau ni, bydd ni'n cael yn galw i ffyddlondeb ac hefyd i barchu rhai sydd â dyliadau gwahanol i ni. Siwr bod pob un ohono ni yn edrych ar ein byd ni, edrych ar broblemau'r byd, ac yn meddwl bod yna atebion gwahanol iddyn nhw. Mae hwnna yn ddigon naturiol. Y Cristnogion, maen nhw'n amrywio, i ni gyd yn pleidleisio yn wahanol i'n gilydd. Achos ein bod ni yn naturiol, yn gweld y byd trwy'n llyged a trwy'n byd olwg arbennig i'n hunain. Ond yr her pob amser yw sylweddoli bod ni'n edrych ar y byd mewn un ffordd, bod Cristnogion eraill yn edrych ar y byd mewn ffordd arall, a bod galwad arno ni i sylweddoli bod yr amrywiaeth yno yn rhywbeth y mae Duw wedi rhoi. Os dim un ohono ni yn dal y garden sy'n ar llawn gwirionedd, boed y garden hwnnw yn garden gwleidyddol neu yn garden Cristnogol. Un darn o'i fôr un darn o'i fôr sy'n fôr i ni. Mae hwnna'n wir am ein dealltwriaeth ni o grefydd, athroniaeth, gwleidyddiaeth neu edrych ar y byd. Yn y Testament Newydd, mae Crist yn galw arno ni i fod yn halen y ddeiar. A mae'n hymarweddiad ni tuag at eraill yn fwy pwysig na dim byd arall. Ac mae'r ffordd ni'n delio â phobl eraill, i derbyn nhw, i bod nhw o bosib yn credu'n wahanol i ni, neu'n gweld y byd trwy lyged gwleidyddol gwahanol i ni. A'r her i ni fel Cristnogion yw cael ein gilydd a chydweithio ac edrych ymlaen tuag at y dyfodol a chyfiawnder Duw. Ambell waith i ni'n gallu mesur pobl yn ôl i parodrwydd nhw, i dderbyn pobl eraill, i gydweithio gyda phobl eraill, i barchu daliadau pobl eraill. Fel ych chi'n gwybod beth sy'n byw am blynyddoedd ac yn gweithio yng Ngogledd Iwerddon. A cofio hedfan unwaith o Lundain i Belfast ac ar yr awyren roedd Ian Paisley, yn diweddar bychedig Ian Paisley. Dyn oedd yn sicr a'i ddaliadau cryf ei hunan, a'i ffordd arbennig o edrych ar broblemau, a'i atebion arbennig i'r sefyllfa fel oedd hi ar y pryd yn Ulster. Oedd e'n chwyrn o'r lladd ar credoau, pobl falle oedd yn amrywio ddi wrtho fe, ond yn ei etholaeth, y bobl oedd wedi ymddiried i'w ofal, yn Gatholigion ac yn Brotestanaidd, bod nhw gyd yn derbyn yr un gofal, a hwythau yn ei barchu fe, bod ei ddaliadau yn wahanol, oedd e'n ei gweld nhw fel pobl yn y pen draw. A llawer o barch iddo fe ar lawr gwlad o achos hynny. A llawer o bobl falle ddim yn gweld yr ochr yna i'r dyn fel aelod seneddol, a'i ofal, a'i barch tuag at bobl o safbwyntiau eraill. Yn ein byd ni felly, mae gennym ni gyd yn hatebion i broblemau'r byd. Mae ni gyd yn meddwl bod ni'n iawn. Mae ni gyd yn meddwl bod ni'n gwybod beth yw'r broblem a beth yw'r ateb iddo fe. Ambell waith yr her yw sylweddoli bod ni ddim yn gwybod, bod Duw yn galw am ein ffyddlondeb ni, ta beth. A beth bynnag yw'r amgylchiadau. A thra bod ni'n mynd trwy'r stormydd yma, gofalu, parchu ein gilydd, a daliadau wahanol efallai yw un o'r heriau mwyaf yn ein pererindod ysbrydol. Gewn ni ffrwm ein gweddiau i Dduw. O Dduw ein tad, mae'r air di yn dysgu nad oes dim byd newydd dan y nefoedd. Wrth edrych ar y byd o'n cwmpas, ar ansicrwydd, ar ddioddefaint, wyt ti o arglwydd wedi'n galw ni i ffyddlondeb, i geisio yn gyntaf dy deyrnas di o flaen pob dim arall. Dyr o eith bobl lle bynnag yma nhw ddawn ffyddlondeb. Y ffyddlondeb mae tydi a fydd yn cael y gair ola, a bod y gyfiawnder di yn cael ei weithredu trwy ni a thrwy ddigwyddiadau hanes. Offrwm o'n ein gweddiau yn enw Crist. A gofynnwn am fendith Duw arnom
ar ddiwedd yr oedfa. Ewch mewn tanefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fôn eich plith a gydrigo gyda chi, y dydd hwn ac yn dra gywydd. Amen.